feel like it's a different wairua creating Māori music and singing Māori music than to tauiwi or Pākehā music, so it's just a, it's a different vibe for me, so I, I love it. Tukuna kia rere ki te ao e huri Kia ora, ko Pipiwharauroa Campbell tōku ingoa, he uri ahau nō Tauranga Moana, mau o te maunga Tauranga te Moana, Mātaatua te waka, Ngāi Te Rangitiwi, Ngāti Hē te hapū. Ko te tino ngako o te waiata, he waiata a kaha ki te akiaki i te tangata, ki te whakanui i tōna ake tuakiritanga me kī. He waiata hoki hei whakakoakoa i te iwi, ki te whakapiki wairua e ai ki te kōrero i runga i te waiata me kī. Āe. One of the lines I really like in there was Tukuna kia rere ki te ao, which is like pretty much my way of saying shout it out to the world who you are. Te Patua Te Taniwha, you know, translates to beat up the monster, essentially, and, you know, that's the monster inside of us that's telling us don't do it. For Corella to be part of White Anthems, you know, it's an amazing kaupapa and I feel like everyone's on the same wavelength and so it's easy to, you know, collaborate and to talk about things when you're all on the same kaupapa and that's what Corella really loves about White Anthems. Kia ora, ko Pipiwharauroa Campbell toku ingoa. I'm from the band Corella and we're super excited to be part of Waiata Anthems this year. Make sure you check out our new waiata ko au, Mauri Ora.